Kerido televidentes di Nos TV, nos ta contento cu nos por a bin e reunion special aki cu a wordo convoca pa map. Señor Raymond Labat, ki bo por conta nos tocante di e reunion aki nan? Nos ta bay mira naturalmente tur loke a sosode, pero kico ta e informacion di importancia cu ta keda trece dilanti awe? Bo sa, Tico, locual cu tabata sumamente importante y nos a ripara cu señor Davelaar cu ta diputado di Kòrsou a aserká nos i el a puntra nos ku nos por organisá un enkuentro informal ku nele. A korto plaso nos a logra di generá un grupo di ongeveer bintisinko hende kaminda nos por a sinta interkambiá mirando e portfolio di señor Davelaar Ku e tini ku ta ku ta volksgezondheid, ku ta desaroyo sosial i energia. Nos a haña sumamente hopi informashon di señor Davelaar. Tambe nos a mira ku su vishon kaminda e ta bisa ku e sa ku tin hopi antiano ku tin gana di bin bèk Kòrsou, pero pa un òf otro motibu ta wòrdu ta wòrdu frená. Anto ami ta bisa e yori nò. Nos tin ku traha riba dje, nos a haña informashon hopi hopi klave, ta tin un grupo di di personanan akinan dediká ku ta dispuesto pa koperá sea den un werkgroep òf kon nos ta bai hasiel, kon e parti kon nos ta bai formalis'é den un laga bisa legalis'é, esei pa mi ta sekundario. Primer na promé lugá ta nos tin ku hasi algu pasobra tin hopi hopi Yu di Kòrsou, manera señor Davelaar mes a bisa, ku ke bai bèk, anto tin hopi otro nashonalidat ku ta tumando nan puesto na Kòrsou. Nos di Nos TV tambe keda sumamente òf plasenteramente sorprendé pa e forma positivo i di kurason ku señor Davelaar a papia, pasobra ta promé bia ku nos ta tende un yu di Kòrsou ku ta den polítika a bisa nos ke pa no ta importá ken e yu di Kòrsou ku ta biba afó ta P'e bin kas bek. Nos ke nan pa nan bin forma nashon, yuda ku nan mes desaroyo pero tambe ku desaroyo dje pais. Kon bo mes ta mira esaki? Wak, sigur sigur, lokual ku señor Davelaar tambe a bisa, ku tin un desaroyo ekonómiko ta tumando lugá riba un isla chikitu ku ta 442 kilometer kuadrá. Hopi hende no ta konsiente di esei. Tin hopi kupo di trabou, tin hopi posibilidat. Anto manera señor Davelaar a bisa, Promé lugá mester bin e posibilidat pa e yu di tera haña trabou einanan. Anto ora bo no por haña yu di tera, unu òf dos, no tin sufisiente yu di tera pa hasi trabou, e ora bo por bai pensa di bai di bai di bai trese otro nashonnan bin hasi e trabou den bo pais. Mi kier sa ku ta den e área di komunikashon tambe tin hopi kos ku nos di Nos TV òf otro programanan di televishon por hasi pasobra nos ta mira ku Tin politiconan cu sabi con e leynan tin ca den otro y cu nan no ta laga nan wordo coge di sorpresa pa cualkier hende cu ta di pensamento robes cu no kier duna e Antiano y e yu Corsou un chens pa bay traha riba nan isla. Anto ta bon pa e informacionnan aki keda canalisa pa nan por yega tambe pa e Antiano pasobra no lubida Raymond bo mes sabi cu ta tin un campaña fuerte pa pinta nos politico como hendenan corupto, bobo, cu no sa nada, cu no tin vision, cu ta nan motibo cu e Antianonan ta aki riba nan. Ta bon tambe pa. Laga mira ku no, esei no ta e kaso ku tur hende ku tin antiano ku kurason ku ta welen pa traha na desaroyo dje pueblo. Danki Dios ku sierto kos ta pasa. Tin un dicho ta bisa na spañó, Tico, a cada cochino le llega su sábado. E politiconan, althans esun politico ku ta grita masha duro, ku ta bisa ku tur politico antiyano ta corupto, nos a haña sa ku no ta e tabata papiando, ta alcohol tabata papia. Anto esei pa nos, nos a pone na banda, no ta importante. Si ta importante ku señor Davelaar a bin kinan, ami ta kere, mi ta yama tur politico antiyano i especialmente di Kòrsou pa tuma e ehèmpel di señor Davelaar. Ora bo bin Hulanda, tuma kontakto ku e organisashonnan, sinta ku nan, tuma bo tempu. Mi ta sigur ku señor Davelaar bayendo bèk, ora e bai bèk Kòrsou, por interkambiá ku bosnan i duna bosnan e informashon Kon kuantu informashon el a haña den dos ora i mei ku nos a sinta ku otro akinanan? E ta sumamente importante. Papiando bèk di hopi antianonan ku ke bai Kòrsou, mi ta kere ami, abo komo Tico Vos den Nos TV, si nos tin ku sinta warda media hulandes yuda nos ku esaki, Nos por bien lubida. Danki Dios ku nos tin Nos TV ku ta kubri e tipo di enkuentronan aki, trese un relato ku tantu e antiano aki na Hulanda por wak e, pero esun na Kòrsou tambe por wak e. E nan por wak e trabou ku un diputado ta bin aki na Hulanda bin hasi pa hasi tur su esfuerso pa bin atraé yu di teranan pa bai bèk Kòrsou. Interesante ta tambe ku ora nan haña e programa aki mira, kaminda bo ta mira profeshonalnan, nos ta mira manera nos amiga Claire hasi un apelashon di un mama di kurason, kuantu kontratiempo e ta komo mama a sinti pa por yuda su yunan pa nan bai bèk Kòrsou bai traha i kuantu kontratiempo esei ta. Anto e yamadanan aki no solamente di profeshonalnan ku ke bai bèk, pero tambe di mamanan ku tatanan ku ke pa nan yunan bai, ta kos ku nos mester ku kurason a yena nan, risibí nan ku mente abrí, anto pa hasi e kambionan pa kita tur e roadblocknan manera señor Davelaar a bisa, di manera ku hendenan aki por bin bèk. Kon abo mester mira e anochi? Fructífero, tremendo, tremendo anochi. E motibo bo semper e antiano ku ta na Hulanda semper ta biba manera mi a bisa ku un pia na Hulanda anto un pia na na Antillas of un pia na Curaçao. Ke men nunka uno e lo no integrá kompletamente pasobra semper ta bisa dikon mi tin ku integrá pasobra mañana mi ta bai bèk Curaçao tòg. Ya, pero desafortunadamente hopi bia nan no tin e oportunidad pa bai bek, anto nan ta keda akinan, nan ta keda, nan ta bira grandi te ku nos a tende e problemanan ku e grandinan ta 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 kai den dje despues di tempu. Mi ta kere ta sumamente e nochi di awe pa nos atrobe otro anochi historico pa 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 nos organisacion map, nos semper nos ke e participacion di antianonan, pero participa tambe ke men Si dado momento ku bo tin ku bai partisipá na bo tera, bo tin ku haña e oportunidat, portanan tin ku habri pa bo, bo mester haña e chènsnan. Hopi bia bo tin ku entregá ora bo bai bèk, ke men bo mester tin un un e e yamada tin ku bin for di bo kurason tambe, ya, pa bo bai bèk bai traha pa bo tera. Sí, e ansha i miedunan ku tin ku kon kosto di bida ta eseinan, e mitonan einanan, e kuenta de adanan akinanan, ta ku informashon so nos por kibr'el, manera Davelaar a bisa un ratu pasá. Por biba ku hopi, por biba ku tiki. Ta ora pa nos mustra e yu Kòrsou ku a biba akinanan kon ta biba bèk ku hopi òf tiki na Kòrsou. Anto ora e mira esei, mi kier sa esei ta un drèmpel ménos mas pa e tuma su desishon pa bai bèk. No, sigur, sigur. Wak, kada, kada pais ku bo biba Tin otro rekisitonan, tin otro gastunan. Tin un pais ta mas karu ku otro. Si dado momento bo bai bèk Kòrsou, bai biba na bo pais, gastunan ta otro, entradanan tambe ta otro. Nos no mester tin e ilushon dado momento tiko ku si nos ta gana un sueldo akinan di seis, shete mil euro, ku nos ta bai gana e mes un balor ei na Kòrsou. Ta un ilushon. Pero si bo por biba e mesun nivel di bida ku ménos plaka. Esei nos tin ku wak. Anto si nos esei nos ta konsiente di esei, mi ta kere nos por alkansá i logra masha hopi mes. Señor Labat, nos ta kontentu di por tabata presente komo nos TV, ku bo a duna nos e chansenan. I nos ta kontentu di mira kuantu hende tin ku di kurason, den forma boluntario, ta dediká nan tempu pa yuda otronan pa bai, antianonan pa ta eksitoso i tambe ku e anhelo pa nan mes bai. Abo nos ke yama bo danki ku bo a bin Hulanda bin duna un man i bo mesa nos ta keda sumamente kontentu ora nos mira bo performance pasobra bo ta hasi nos orguyoso. Ku plaser mi ta hasiel, Tico, ku plaser.